Hello, rimchaksoa sakantikon changsade gitalgipa video-ni bakna. Dagimna da·alba na·simangna dingtangmancha anga ga·sugipa video-ko ra·baenga na·simangni demand-ko mo. Dagimna jerangan na·simang comments-o angna comments ka·atengachim. Ada na·a Dalton donani video-koba skiatboda ine sing·atgiparangna ba comments ka·atgiparangna da·alde ia video-ko ra·baenga mo. Dagimna na·simang easy ong·pile na·simang an·tangtangni namnika gitko na·simang Garo ong·jamaina, Hindi ong·jamaina, English ong·jamaina, je dakgipa Bengali, Assamese gimikko na·simang donna gita man·aigen iano. Dagimna jerangan na·simang Dalton-na interest ong·achim na·simang donna gita man·gen easy ong·pile mo. Dagimna na·simangna ia video-ko ra·baenga, dagimna na·song joljol niangna gita man·gen, anga na·songna screen record-o on·atgen. Mai dake na·song Dalton-ko donna gita nangachim ba sakgipin nang·na phone ka·atenga mo. Sakgipinni nang·na phone ka·atmiting somoion, indiba nang·ni phone-ode gam·jawa, indiba ua saksa nang·na phone ka·atenggipa phone-osa gam·gen ia Dalton-de ne. Unigimin ia Dalton-kora mai dakgipako dakna gita nanggen aro mai dakgipa app-o donna gita man·achim an·ching iani gimin skianggen da·alde. Dagimna na·song easy ong·pile na·song donna gita man·aigen, na·song Hindi-ko dongenma, English-ko dongenma, uade na·songni skasajok mo, jekoba na·simang donna gita man·aigen. Indiba mitam mitam application-rang donga mo. Ua dingtang dingtang application-rangde uan tangka gamna nangana, monthly gamna nangana, ua weekly gamna nangana, ian dakgiparang donga mo application. Indiba iade, ianode na·song tangka gongsaba gamna nangjawa, na·song inde na·song free ong·e donna gita man·gen mo. Baita mai dakgipako na·simang donna gita skachim da·o dongenchim ong·ba da·oba change ka·atna gita man·aigen. Dingtang dingtangko na·song donna gita man·aigen ne iano ne. Dagimna na·song da·o donani gimin haida man·taijawajok ine chanchinaba donga, indiba dake chanchinabe na·song da·o dongenchim ong·ode na·song iako remove ka·emna ba change ka·atnaba man·aigen direct-an. Na·song je dakgipa video-ko ba je dakgipa gitko na·song donna gita skengachim iano donna gita man·aigen mo. Indiba mitam application-rangde mai akana. Da·oni gita na·song iano gitko donatgen mo, gitko donatani ja·mano mai akena. Gitko donatani ja·mano uan na·a jen somoi na·a recharge bon·gen mo. Nang·ni recharge bon·miting somoide uan gipinsa ong·genok mo, gipinsa ua music-ra dakgipasa maiba dakgiparangsa ong·aigenok indiba. Jen somoi na·a recharge bon·aha mo. Recharge bon·ani ja·manoba na·song iano, na·song je dial tone-ko na·song da·alo set ka·achim mo, ba je dakgipa dial tone-ko na·song Hindi ong·jamaina, English ong·jamaina, Garo ong·jamaina na·song iano dona mo. Da·o dongenchim ong·ode jen somoi na·a recharge bon·gen, nang·ni recharge bon·ani somoioba uan nang·ni je set, jekon na·a je dial tone-ko na·song set ka·achim da·o uan apsan ong·e dongaigen mo. Uni gimin na·song iano dongenchim ong·ode nambatgen gipin application-rangna bate iano nambata. Uan simple indiba mekana jerangan na·song Jio sim-ko jakkalengachim aro Jio sim-ko jakkalgiparangsa man·aigen ne. Uni gimin Jio sim ong·gijagiparang ua Airtel-na, BSNL-na dingtang dingtang sim-rangko jakkalgiparangde man·jawa ne. Indiba ia jerangan Jio sim-ko jakkala, ua Jio sim jakkalgiparangsa man·gen ianode donna gita. Gipin sim-de man·jawa, ukon ma·sie ra·chengbo ne. Skanggipa, uan mitamde ja·manode dingtang dingtang sim-rangchi na·song ua application-rangko download ka·emna donemingna man·jade man·jane natgen mo. Uni gimin anga da·alo na·simangna aganatenga, jerangan Jio sim-ko jakkalachim, ua Jio sim-ko jakkalgiparangsa man·gen ianode set ka·na ne. Iano dial tone-ko set ka·nade. Gipin sim-de man·jawa ne. Dagimna na·song je gitko na·song donna gita man·aigen, na·songni ska uade free unlimited-sa, uni gimin na·song recharge bon·ani ja·manode, recharge bon·jokode haida dingtang ong·naba donga ine chanchinaba donga, gipin application-rang gita rakemingna, indiba jen somoi na·a da·alo dial tone-ko set ka·achim, ua nang·ni recharge bon·miting somoioba, na·a nang·ni dial tone set ka·gipan automatic ong·aigen, maming dakeba change ong·jawa ne, uni gimin na·song iako jakkalna gita man·gen, ian free tangka gongsaba gamna gita nangjawa, dagimna dingtang dingtang application-rangde monthly-na, weekly-na dake gamna nanga mo, 99-na, 100-na, 180-na ian dake gamna nanga. Indiba ianode gongsaba nangjawa na·a free. Indiba ianoba dingtangmancha iano donga. Na·a je dakgipa unique ong·gipa music-rangko jakkalgenchim ong·ode ba gitrangko na·simang donna gita sikgenchim ong·ode, badiaba badiaba gitrangde indiba iano tangka gamna nanga ne, ianoba mitamde gamna nanga. 99 dake gamna nanggen, mitamde weekly-na, monthly-na, ian dake apsan daken gamna gita nanga mo, indiba bang·bata music-rangan, bang·bata video, iano gitrangan na·song gamna gita nangjawa, tangka nangjawa ne gamna. Indiba mitam mitam badiaoba mingsa minggni, mingsa minggni dakemingna donga. Iano gamna nanggiparang. Indiba na·song iako gamna sikgenchim ong·ode, na·simang gamemingna na·song iako namnikgenchim ong·ode, na·song donna gitaba man·aigen. Indiba na·simang iako nangnikjagenchim ong·ode, free-ko angade dongenode, free-ko donna gita man·gen mo. Indiba iano tangka gamna gita nangjawa na·song free dongipaode. Indiming na·song iano click ka·emingna sikdepgenchim ong·ode, ia film ge·sano badita mingrang dongachim ia gitrang mo. Gitrang badita ming dongachim ua gitrang nadoe on·gen nang·na, ua gitniko na·a select ka·emingna donna gita man·gen. Uan na·a tongsa tongsa dakako donna sikgenchim ong·ode, short-ko donna sikgenchim ong·ode, short-koba donna man·gen, aro full-koba donna gita man·aigen mo. Jeko agangenchim ong·ode nang·ni dial tone da·o na·a set ka·atenga mo. Nang·ni set ka·miting somoio Ian a short-ko dongenchim ong·ode uan short video, short music ba short git ong·ani ja·mano aro changsa repeat ong·taigen, aro changsa repeat ong·taigen, badita changna repeat ong·gen, changni changtamrang haida repeat ong·naba donga. Indiba na·a full song-ko dongenchim ong·ode iano, full song-ko dona ong·ode na·a nang·ni call ka·miting somoio repeat ong·jawa, nang·ni phone off ong·kujana kingkingde ianon nang·ni gitan automatic gam·e dongaigenmo. Indiba na·simang short-ko dongenchim ong·ode changgittamrang dake gam·gen, nang·ni call ka·miting somoio ring ong·ani palo uan ong·gen ne. Indiba na·simang full-ko dongenchim ong·ode, full-de full uan nang·ni mobile off ong·kujana kingkingde niken gam·e dongaigen, ia gitan gam·e dongaigen. Dakemna na·song short aro full na·song choose ka·emna na·song donna gitaba man·gen. Je gitko na·simang namnikengachim, je film-niko na·simang namnikengachim, Garo ong·jamaina, Hindi ong·jamaina, uako title-ko na·song sebo, aro title-ko seemna na·simang iano click ka·atode, ia film ge·sao badita ge·mingrang dongachim gitrangmo, badita ge·sarang dongachim git, iano git gimikko nade on·aigen, line line dakemna na·song choose ka·emna na·song donasa nangaigenmo. Hai, an·ching da·ode niangna maidake donna gita nanga, maidakgipa application-ko an·ching ra·na gita nanggen. An·ching joljol video-ona re·bana screen record-ko niangskanamo. Screen record-ko niengo na·simang full screen on·e nina joton ka·bo, maina na·simang screen record-ko niengode na·simang phone-o nang·ni phone-ode pengchenge nikenmo. Unigimin full screen on·e nina gita joton ka·bomo. Maina na·simang melijawa, na·simang name nikjawa, phone-ko pengchenge nina gita nanggenmo full screen on·jagenchim ong·ode. Unigimin joljol an·ching video-na re·bana screen record-ko nina. Hai. Dakemna na·song iano Play Store-ko na·song open ka·e mesokatenga. Play Store nike search ka·na gita nanggen ne. Iano search ka·atebo na·song iano maike search ka·na nanggenna, My Jio mo, My Jio ian nike search ka·bo. My Jio gipako na·simang nikengipamo iano anga na·songna sale mesokatenga ne. Iano My Jio gipako nikengamo ia. Ia angade open ine mesokaengjok, dakemna na·song iako install ka·e ra·chengbo ne. Iako install ka·bo, install ka·ani ja·mano na·song iako open ka·atbo, anga open ka·atenga. Iako open ka·atani ja·mano na·song iano dial tone donna gita man·gen ne. Iano maike donna gita nanggenna, da·ode na·song iano ka·mao nikengamo, ia ka·mao anga na·songna sale mesokatenga. Da·o anga iako back ka·chengna ne. Ia nade dongengamo, iakode cancel dakatebo. Dakemna na·song iano, na·song je mobile number-ko na·song iano tekachimmo, na·songni Jio SIM-sa ong·na nanggen ne, Jio SIM. Dakemna na·song iano je mobile number-ko tekachim ua mobile number-kosa iako gapatbo ne iano ne. Dakemna na·song iano apps-ko open ka·miting na·songni mobile number-ko gapatna on·gen. Dakemna iano mobile number-ko gapatbo. Mobile number-ko gapatani ja·mano OTP sokbagen. Ua OTP-ko na·song iano submit dakatbo. Uni ja·manode nike na·songna interface ong·gen. Nike sokbagen ne. Da·ode na·song iano iako step-na gita nanggen ne. Iako on·se salatnamo. Da·ode iano Jio Tone ingipako nikengamo na·song iano. Ia Jio Tone ingipako ia nikengamo. Ia Jio Tone ingipako da·ode Jio Tone-ko step-atna gita nanggen ne. Da·ode ia Jio Tone-ko an·ching step-atnamo. Da·ode step-atna. Dakemna step-aton na·songna iano bang·e git mesokgen. Na·song maidakgipa gitko nangnikachim na·song iano search ka·na gitaba man·gen. Iano search donga. Iano search dongamo. Iano search Jio Tone inggipa donga. Iano search ka·atna gitaba man·genmo. Da·ode na·songna anga maiko search ka·e mesokatgen. Na·songni skasajokode anga ianiko anga na·songna done mesokatna gita man·genmo. Da·ode iano anga jekoba step-atenga. Iano na·song tangka gamnaba nangjamo. Da·ode na·song iano wate ninaba man·gen. Iano play dongamo. Anga deba wate mesokatjao ne na·songna. Ia play donga, iako wate nichengbo. Iako wate niani ja·mano iano set gipa donga. Ia set gipako step-atebo. Ia set-ko step-atjokoni na·songni Jio Tone successful ong·aignokmo. Dakemna na·songni iano message sokbaigen ne, message-ko na·song niksona gita man·aigen. Iano success ong·jokonode, success ong·ani ja·mano na·songna message sokbagen. Dakemna na·song badia gitko na·song nangnikachim na·song sandimingna na·song donna gita nanggen. Angade na·songna mesokatasa mesokatengamo. Iano gitrang bang·pret ian dake gitrang bang·pret na·song iako open ka·atgenchimode iano badita mingsa ia film-o git dongachim na·song iano nikgenmo. Da·ode na·song nikengabamo ia mingsa, ia mingsa, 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 ia mingsa, ia gimikkonmo. Na·song iano play ka·e nimingna, na·song iano set gipako step-atnasa nangaigen ne. Na·song badiako na·song donna gita sikengachim, iano set gipako step-atbo. Uni ja·mano na·songna message sokbagen. Message-o successful ong·aniko na·songna message watatgen ne. Indake da·ode donna gita nanggen ne. Ma·sina nokonbamo.